Nej ho yuav hloov raws li kuv cov lus thiab na mog. Peb ua neej nyob no, me tub, kuv yeej pom zoo hais tias neb ua kwv tij nyob tej zaum neb yeej muaj qhov coj tsis zoo thiab na mog. Ua kwv tij nyob no yus ib khub niam txiv lossis ib khub kwv tij no na, kuv qhia ncaj rau nej, tej zaum yus ob tug poj niam, niam hlob thiab niam ntxawm no nyob ua ke tej zaum nkawd yeej muaj qhov coj txawv txav li cas los sis pom qhov txawv txav li cas nkawd thiaj qhia koj ua tij. Hais txog npawb ntawm nej cov kwv tij na, tab sis mas koj ua tij, nej koj yeej muaj ib tug tij dua hu ua xws li hlob Xais na, tiam sis mas kuv hais ncaj rau nej, tab sis mas nws tsis tau muaj pob muaj sev ces tsis tau tham na mog. Tab sis kuv hais ncaj rau koj, txij hnub no mus lawm yav tom ntej mas koj yuav tsum saib xyuas koj txij koj tus poj niam mus rau cov niam ntxawm lossis koj cov kwv txhua leej txhua tus na. Yog hais tias cov niam ntxawm lawv muaj lus ntshaus siab dab tsi hais rau koj ua tij, mas koj yuav tsum keb qhaim thab thi ntawd na. Koj txhob cia ntev ntev mas tej zaum koj cov niam tij lossis koj cov niam ntxawm lawv yuav muaj qhov tu siab rau koj tias tej zaum koj coj tsis tau, hais tsis tau koj tus kwv zoo li no no na yog. Ces kuv hais ncaj rau koj na, yog hais tias muaj tej qho zoo li no ces koj hais kiag rau koj txiv tias txiv, ua cas txiv xob coj li no thiab ntshe tsam ua rau peb poob nyiaj poob txiaj lawm mas koj yuav tsum tau sab laj thiab los sab laj rau txiv Paj los sab laj rau peb cov no los sis coj rau koj tus yawm yij los ib yam nkaus na mog. Mas hais txog npawb ntawm nej cov kwv tij na, kuv hais ncaj rau koj li ntawd. Ces kuv hais ncaj me rau koj na me tub Xob na, kuv hais ncaj rau koj, peb yog muam phauj yij laug, peb tsis xav hais nej li. Peb yeej ib txhiab ib txhis peb yeej tsis xav hais nej. Peb tsuas muaj xav hais tias kom nej pab peb xwb. Peb yog niam yog txiv, peb yeej tsis xav hais tias peb yuav los pab nej lawm, tsim nyog nej yuav tsum los pab peb xwb. Peb nta poj nta sev rau nej ces peb yeej xav tias pab, nta poj nta sev rau nej lawm ces peb xav tias kom nej muaj lub dag lub zog zoj ces loj tuaj lawm ces peb xav kom nej pab peb xwb no mog. Me nyuam, nej yuav tsum coj qhov zoo na mog. Yus pom luag tej tub zoo tsis txiaj tsim nyog yus yuav mus xyaum na mog. Txoj koob txoj hmoo yog Tswv Ntuj yog tus muab rau yus, yog Yawm Saub yog tus muab rau yus. Yus lub neej yav tom ntej Tswv Ntuj yog tus pom na mog. Es koj txhob muab koj txoj hmoo mus piv rau tus ub tus no, piv rau tus nrad rau tus pem no mog. Koj txoj hmoo yeej tsuas los txog txij ntawd xwb. Es koj ua me nyuam los koj txhob xav li cas, txhob xav txoj deb, ho txhob xav txoj ze thiab, xav txog koj txoj xwb na mog. Peb ua neeg nyob, yav nram ntej koj txhob muab tham, yav nram qab koj txhob muab tham thiab na. Kuv xav ncaj qha rau koj tias peb ua neeg nyob, yeej tsis muaj ib tug neeg yuav pom rau yav tom ntej. Yav tom ntej, yav koj xav rau yav tom ntej ces tsuas yog tias niam nkauj lub kub kaws lub tswv yim yuav los ntxias, yuav los hais rau koj lub neej, kom koj lub neej puas thiab liam sim mus xwb. Yam koj yuav ntseeg siab yav tom ntej no ces tsuas yog tias koj lub neej uas niaj hnub niam no koj ua raws li koj txoj kab li kev cai tam sim no lossis txoj koob txoj hmoo tam sim no koj muaj nyob rau lub ntiaj teb no uas koj tau tsim cia xwb na. Na, koj txhob mus cia siab rau lwm yam, koj txhob mus npau suav rau lwm yam lawm. Koj txhob mus tos tus ub tus no lossis koj txhob mus tos tus pem tus nrad lawm na mog me nyuam, kuv hais ncaj rau nej na. Peb cov no peb tos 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 los txog niaj hnub niam no tsis pom dab tsi tshwm sim li. Yam nkaus li daim kab xev na puas yog? Txheej laus thaum ub luag tias saib tsis zoo ces muab pov tseg, tab sis mas koj muab ua tib zoo xav los tsis zoo muab pov tseg no mog. Yog yus muab piv txog yus lub neej na, koj muab saib mus saib los saib mus saib los saib mus saib los muaj ob peb tos thiaj zoo nkauj thiaj zoo mloog xwb na mog. Nyob rau yus lub neej zoo yam nkaus, kuv qhia ncaj rau koj li ntawd. Nyob rau yus lub neej, koj hais lus muaj peb lo lus xwb tab sis muaj ib lo lus hauv koj twb hais txhaum lawm lossis muaj ib lo lus nyob rau hauv yus tus poj niam twb hais txhaum rau yus lawm. Tiam sis yog vim li cas thiaj hais txhaum? Vim yog nej twb coj tsis haum ne puas yog? Nej twb coj tsis haum nws thiaj li hais txhaum ne. Tiam sis kuv hais ncaj rau koj me nyuam, Koj puas pom txog luag lwm tus lub neej, hais tias luag tsav coj luag lub neej zoo li cas, luag muaj poj muaj sev zoo li cas, luag coj zoo li cas, es luag lub neej thiaj zoo lawm zuj zus zuj zus zuj zus zuj zus tsis zoo li yus? Ua neeg nyob tsis muaj ib tug hais tias koj yuav tus no los tsis zoo, yuav tam txoj kev npau taws los yuav txoj kev tu siab es koj thiaj yuav los, nws tsis zoo li ntawd. Kuv qhia ncaj rau koj na me nyuam, nws tsis yog li ntawd. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog txoj koob txoj hmoo hais tias koj twb tau ib tug los nrog koj ua txij ua nkawm lawm, qhov no yog Vajtswv los yog Tswv Ntuj lawv muab txoj koob txoj hmoo rau koj. Tej zaum koj txoj koob txoj hmoo yeej tsuas los nruav tus no xwb. Kuv qhia ncaj rau koj, koj tus nyab no yog ib tug neeg coj ncaj thiab coj zoo, koj cem npaum twg thaum yog los nrog koj nyob, koj cem npaum twg los nws luag nyuj nyav xwb. Kuv yeej paub zoo hais tias koj kawg swb xwb na mog. Tus neeg luag nyuj nyav rau koj, kuv hais ncaj rau koj na, nws lub siab luag nyuj nyav tab sis mas nws lub ncauj tsis hais rau koj, nws lub siab twb xav lawm deb deb tag zog na mas. Ua cas yus los nrog luag nyob luag tsis nyiam yus, tiam sis nws lub ncauj lam ua luag nyuj nyav rau koj xwb na mog. Ho yog tus neeg koj hais ib los rau nws, nws cav ncuaj ua suab puam khawv rau koj ces tus no tej zaum neb lub neej yuav muaj qhov chaw mus thiab. Ho yog tias koj xav hais tias, o, lub neej zoo li no yuav ua kom tawg mus, tsis tawg yooj yim na mog. Ua li nyab tuaj hais tias tej zaum koj txom txom nyem lossis koj muaj muaj nyiaj koj thiaj ua li ntawd. Kuv thiaj hais rau nyab tias me nyab, tsis yog li no mog. Peb cov niam cov txiv lossis peb cov kwv cov tij yeej pom ntsoov hais tias nws yeej tsis muaj nyiaj. Qhov nws ua no tej zaum nws yog nws muaj nyiaj nws xav nrhiav plaub nrhiav ntug xwb, tab sis cia peb mam hais, ces peb mam hais xwb no ces kuv hais rau tias ua siab loj siab ntev nrog koj tham. Ces kuv hais rau koj na, yog laus tsis xav hais ntxiv lawm, yog laus tsuas xav hais tias ua neeg nyob koj txhob mus npau suav lawm mog, txhob mus npau suav txog lwm leej lwm tus lawm. Ua neeg nyob yus niam yus txiv yuav tau ib tug rau yus los yog koj txoj koob txoj hmoo ntawm yus na mog. Yog hais tias nws ho tau tag lub neej txoj sia ntawm yus lawm, yus ho khwv noj khwv haus es nws ho tau tag lub neej txoj sia mus lawm, koj mam li tham txog txoj kev tu siab na mog. Ho yog tias nws tseem nyob ntawd ntsuab hauv xiab li ntawd rau yus, tu tub tu kiv, ntsuab hauv xiab li ntawd rau yus, ua siab na mog, ua siab ntev. Yus yog tug txiv neej tsis txhob los hais li ntawd. Peb los yeej hais hais li ntawd rau nej tej phauj lawm tiam sis mas txog thaum kawg peb kuj rov qab los hais tias ua cas lub sij hawm ntawd koj ho hais li ntawd rau kuv, kuv thiaj tau hais ntawd rau koj thiab. Mas kuv muab xav los mas kuv kuj tu siab kawg nkaus thiab na. Me nyuam, txhua leej txhua tus ua neeg nyob nws lub siab yeej yuav tsum coj li ntawd thiab. Tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws xav hais li no, yus ua neeg nyob yuav tsum coj ncaj no mog. Yog yus tus poj niam yus tsis coj ncaj, tsis muaj leej twg coj ncaj rau yus tus poj niam lawm. Yog yus tsis hais lus zoo rau yus tus poj niam, yeej tsis muaj leej twg nrog yus tus poj niam hais lus zoo lawm. Tom qab yus yuav tau poj yuav tau sev tag tsis muaj leej twg hlub yus lawm na mog. Tsuas yog yus khub niam txiv ntawd sib hlub lawm xwb. Koj txhob mus vam tias koj niam koj txiv yuav hlub koj, koj txhob mus vam tias koj niam tais yawm txiv yuav hlub koj tus poj niam, lawv tsis hlub. Lawv tsuas yog tus yog tsom kwm koj lub neej, koj niam koj txiv tsuas yog tus hais tias yuav pab koj lub neej xwb. Kuv qhia ncaj rau koj, mas peb ua neeg nyob tsis txhob mus cia siab rau lwm leej lwm tus txoj kev dag kev ntxias, tsis txhob mus npau suav rau lwm txoj hau kev. Txawm tias koj zoo nraug npaum nkaus li ib tug nraug suav, es nws ho phem nkauj npaum li ib tug niam nkauj kub kaws los tsuas yog nej txoj koob txoj hmoo neb sib sau los ua lub neej lawm na. Puam chawj mog, txoj kev npau suav ntawd koj txhob muab xav txog lawm. Peb cov no na zoo nraug npaum no na, tab sis tau nej cov phauj phem nkauj ntawd peb twb xav hais tias zoo nkaus li daim kab xev, kauv tag rov qab muab kauv saib dua xwb, tsis txhob hais tias muab daim lwm daim los hlauv. Hlauv ces yeej yog neem tshiab lawm xwb na, kuv qhia ncaj rau koj na. Ces tsis txhob muab xav mus txog txoj kev no, yus xav txog hais tias yus txij yus nkawm, yus txij yus nkawm Yog yus tsis hlub lawm muaj leej twg hlub thiab? Yog yus niam yus txiv tsis hlub lawm thiab yuav muaj leej twg hlub thiab? Yog txoj koob txoj hmoo ntawm yus koj muab nws cem tu tu siab, leej twg yuav los hais rau nws thiab? Thiab tsis tas ntawd leej twg yuav los nrog nws pw? Koj cem tag los yeej tsuas kawg rau koj nrog nws pw na mog. Peb ua neeg nyob tsis txhob mus xav txoj kev ua li tias muab txoj kev ploj kev tuag, kev mob kev nkeeg kev vwm coj los npav rau yus lub neej. Kuv qhia ncaj rau koj, tshuav koj cov me nyuam na. Kuv twb hais rau nej ua ntej tias tsis ntev thaum nej yuav muaj ib co me nyuam txawv txawv tshwm sim los coj tsav coj nej lub neej. Yog tias nej ua tsis zoo, nej cov me nyuam yuav los khwv noj khwv haus rau nej lub neej ces nej yuav kob huam mus kom txog kawg. Qhov no yog vim li cas? Nej mus cem ces tej lus no ntsawv tej me nyuam siab ne puas yog? Tej me nyuam muaj mob muaj nkeeg, nej mus khwv nyiaj khwv txiaj npaum cas los kho tej me nyuam los kho tsis tau ne puas yog? Kuv thiaj hais rau koj tias me tub, ua siab loj nawb mog. Txij hnub no mus ua siab hlub nawb mog, tsis txhob mus xav txog lwm qhov lawm. Dhau qhov no mus ces tsuas yog hais tias xav kom koj ua me nyuam teb lo lus hais tias tsis txhob hais ntxiv lawm, tsis txhob ua ntxiv lawm, tsuas muaj hais tias tsom kwm lub neej mus kom kawg xwb. Luag tej laus tsuas piv txoj lus hais tias yus tau tus txij qaib txij dej los yog yus poj yus sev. Li cas los yog yus poj yus sev lawm ces yeej meem hlub mus kom kawg xwb, tsis txhob tias muab ntaus li Nom Phaj, muab ntaus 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 kom tuag, cem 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 kom tuag li ntag, tsim txom kom tuag mus ntag, tsim txom kom khiav mus li ntag. Khiav mas nws khiav, nws yeej muaj neej muaj tsav muaj niam muaj txiv nws khiav, tiam sis nws khiav mus ces nws tso ib lub voj rau yus tias lawm me tub lawm, qhia ncaj koj na. Yog koj muaj nyiaj muaj txiaj ces nws kuj tau thiab, yog koj tsis muaj txiaj ces koj tsis nkag khuav lawv qab thiab xwb na, qhia ncaj rau koj na. Tseg na mog, peb cov no khiav kawg nkaus, khiav tsis dhau lub voj na, qhia ncaj rau koj na. Khiav tsis dhau lub voj na, kuv qhia ncaj rau koj, tsum na, kuv cov me nyuam no tsum kiag na. Peb ua neeg nyob, lo lus xu thaib ces kuv hais rau koj na, kuv xav kom nej los ua ib tug neeg zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij rau ntawm koj niam koj txiv lub xub ntiag xav na. Kuv qhia rau koj thiab me tub Yeej Koob ne, hais tias neb ob tug yog ob tug tsim txiaj tshaj plaws lawm na. Kuv qhia ncaj na mog, neb ob tug yog tsim txiaj tshaj plaws. Lub neej neb muaj 100 tsav yam neb muaj tag li na, muaj tub muaj kiag lawm tam sim no na, tsis yog tsis muaj dab tsi li. Muaj tub muaj kiag lawm. Txawm nws zoo li cas los kav liam, tiam sis nej nco ntsoov qhia nej cov poj niam hais tias muab nws hu hlob no na mog. Nej lub neej ces rov qab los tham txog nej lub neej, neb yog ob tug zoo tshaj plaws lawm na mog. Neb tsis txhob cia neb ob lub neej puas mus. Dhau qhov ntawd mus kuv xav kom neb los ua ob tug zoo kwv zoo tij lossis zoo niam zoo txiv, tas cuav vij zeej nyob rau ntawm koj niam koj txiv lub neej. Nyob rau ntawm koj niam koj txiv lub neej yog vim li cas kuv thiaj hais no? Yog muaj ib rooj dej rooj cawv neb ob tug kwv tij los thev khem du lug. Koj niam koj txiv, xus muaj tias koj txiv tias cia rau kuv tus tub Xob los cia rau kuv tus Yeej los thev khem xwb ces kuv zoo siab lawm. Niaj hnub nim no koj txiv qaug dej qaug cawv no koj puas zoo siab thiab? Puas tas koj txiv los qaug dej qaug cawv no? Koj sim qhia kuv saib. Muaj ib hnub twg kuv yuav tsum hloov tau kuv txiv qhov chaw no kuv txiv tau so. Ua cas nej cov me nyuam nej tsis coj li no? Kuv xav kom nej coj li no. Kuv pom tau tias kuv txiv kheev ua ib tug me koob, kheev ua niam txiv lav tshoob lav kos, kheev coj noj coj ua, kheev ua hniav. Ua cas kuv es zoo li no xwb? Nej puas xav, nej puas tu siab thiab? Es ib hnub kuv txiv mus lawm, lawv puas tuaj nrhiav peb lawm? Kuv txiv los laus zuj zus lawm, Los yog hais tias kuv txiv tsuas tseg ob peb tsob yas pem rau peb mus hlais xwb los? Nej cov me nyuam nej xav no mog. Tsis hais tias yuav ib leeg ib tug poj niam rau niaj hnub nrhiav plaub nrhiav ntug, yuav hais ub hais no rau, niaj hnub quaj vij voj vij voog rau ub rau no, qhov no tsis yog no mog me nyuam. Kuv xav hais tias nej ua yuam kev lawm. Nej yuav tsum tig rov qab los mus xav hais tias nej lub neej nej yuav tsum coj kom tau li koj txiv xav. Koj txiv twb coj tau li cas lawm, nej yuav tsum coj kom tshaj qhov ntawd ntxiv thiab. Koj txiv coj tau lus li cas nej yuav tsum coj qhov ntawd los mus. Nej pom koj txiv hais tias koj txiv mus ua mej koob lossis ua niam txiv qhov twg lossis coj dej coj cawv qhov twg, koj txiv hais tias qaug cawv zog lawm, txiv, cia kuv so. Lub teb lub chaw ntshaw nej tshaj plaws lawm. Nej puas paub li ntawd? Neb ob tug yog muaj poj muaj sev lawm, neb yuav tsum nco ntsoov li ntawd. Luag tej pom li tej tub uas caij tsheb nrov vwg tuaj txog ntua rau khau tawv dub, hnav khaub ncaws khwm ntxiag txiav plaub hau mas qaij leg rau ub rau no. Tuaj txog ntua lawv hais tias yog leej twg tub, Nyiaj Nus tub. Ob, kuv xav kom kuv niag tub laib tod coj li koj tub xwb. Yawg hlob, ua cas cov kuv cov niag tub tod ua laib ua luaj? Lawv lub kua muag twb poob lawm na mog me tub. Lawv twb tsis tau xav dab tsi lawv, tiam sis lawv lub kua muag twb poob, ua cas lawv tus tub tsis coj li nej? Ua cas nej tsis coj li koj txiv? Tsim nyog nej hloov nej tus kheej, muab hloov zuj zus zuj zus kom yam tsis zoo los zoo li koj txiv xwb los. Kuv qhia ncaj no, ib leeg muaj ib tug poj niam lawm tsis yog dog dig na mog me nyuam, tsis yog tias niaj hnub caum poj niam qab lossis niaj hnub caum nyuj caum twm ua liaj ua teb na mog. Yus yeej meem coj dej coj cawv, caum phooj caum ywg caum kwv caum tij, coj neej coj tsav na mog. Koj txiv kheev ua dab tsi koj yeej meem tshooj toj koj txiv mus xwb na mog. Tsis yog tias koj tseem yuav los nyob puag tom koj txiv qab lossis nyob puag tom koj txiv pob tw xwb, tod ces luag tej tias quav dev xwb no mog. Qhov dab tsi lo lus tsis paub. Niaj hnub nim no neb muaj tub muaj ki tuaj ne puas yog? Luag tias me tub los chiv cawv soj, kuv tsis paub. Koj hais tias hlob Yeej los chiv cawv soj, tsis paub. Yeej hais tias kwv Xab koj sim soj no, kuv tsis paub thiab. Koj sim mus pab kuv txiv soj, kuv tias paub thiab. Koj txiv puas tu siab thiab? Thaum twg koj ntsia tias koj txiv qaug dej qaug cawv lawm, txiv koj txav soj, luag tej tsuas ntshaw hais tias ub Nyiaj Nus tub thiaj tau hauj lwm. Kuv xav kom nej nkag siab txog qhov no, es xyaum coj yus lub neej kom zoo, xyaum ua yus lub neej raws li txoj lus luag qhuab qhia. Tsis xav kom nej muaj plaub muaj ntug, tsis xav kom nej coj xaiv coj lus rau ub rau no, niaj hnub cem yus tus poj niam, niaj hnub cem yus tus poj niam rau ub rau no, rau lub teb lub chaw no. Tsis yog no mog. Ua neej nyob yus fwm yus tus poj niam ces yam nkaus li yus fwm yus ob lub qhov muag na me nyuam, kuv qhia ncaj rau koj na mog. Yus fwm yus ob lub qhov muag, thaum muaj ib qho dab tsi paug rau hauv ces nyuaj siab, ces nyuaj siab npaum qhov thaum yus tsis tau muaj poj niam, yuav ua cas thiaj muab tau. Tab sis yog yus muaj kiag yus tus poj niam lawm, muab kiag tau tus sau lossis tus paug nyob rau yus lub qhov muag ces dim plaws txoj kev kaj siab, dim plaws txoj kev nyuaj siab ces npaum nkaus li ntawd na. Tiam sis mas dhau qhov ntawd lawm yus yuav tau seem los coj raws li kev kwv kev tij kev niam kev txiv kev phooj kev ywg. Tsis yog tias yus niam yus txiv coj kiag tau ib tug phooj tug ywg los txog ntua yus lub vaj lub tsev na puas yog? Kuv mam dhuav dhau lauj, tej niam tej txiv no cas haus dej haus cawv tas li, tsis yog no mog, txhob coj li no. Yeej meem los nrog kiag tus yus niam yus txiv haus ntag txiv. Pib lub dej cawv ntag txiv, cia kuv pib soj ntag ho na. Kaj ntug tag kis kav tsij coj li no mus na mog. Tsis txhob hais tias niaj hnub coj cov nyab lossis cov nkauj cov muam los cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv sib cav sib ceg rau ub rau no, tsis yog li no. Yog ib hnub twg koj txiv coj kiag tau ib tug qhua los txog ntua na puas yog? Tsim nyog txiv cia kuv chiv cawv tuaj peb haus soj, koj txiv tias tub chiv cawv tuaj peb haus soj. Luag tej hais tias o, Nyiaj Nus, koj mas thiaj tsim nyog ua neeg. Nej puas xav tu siab thiab? Tam sim no koj txiv tsis yog tias nrab neeg lawm, dhau nrab neeg lawm me nyuam, kuv qhia ncaj rau nej. Cawv tsis muaj ces cawv nyob qhov twg xwb os yus na. Thaum no ces khawb pob tw ces nyab lossis koj niam, Nrhiav ib qho dab tsi los peb ntxuag seb no ntag puas yog? Yog muaj los kuj mus nrhiav, pas niag dej pas niag cawv xwb yuav tsum muaj na mog. Kuv nco ntsoov, kom nej nco ntsoov qab ntsoov hais tias tab cuab vij zeej, neb nrog neb niam neb txiv nyob tam sim no ces neb kav tsij coj kom tau raws li neb niam neb txiv lub siab xav na mog. Ho hais txog npwb ntawm nyab tuaj hais li ntawd ces kuv hais ncaj rau koj na mog, koj coj tsis yog.